Hluh mông 2 ƀah. Hluh. Hluh mông 2. Rồi. Bắt đầu ya. Blung hlâo kâo bơni kơ abih ƀing ta mơ̆n. Ră anai kâo hiăp ƀing ta amăng sa wai. Ră anai kâo bơni kơ adơi ayŏng kơ ƀing ta amăng nhóm Kalik TV. Hlâo adih ta djăp quay phim. Samơ̆ hlâo adih ta djăp quay. Samơ̆ ăt biă mă amăng hrơi anai jing lu blan, lu pă rơma năm blan weh ta ƀu quay djơ̆. Ră anai kâo iâu glaĭ ƀing gih, iâu glaĭ abih ƀing ta kiăng hrŏm hơbĭt quay YouTube kơ ƀing ta. Ră anai kâo ƀuh glaĭ YouTube ƀing ta samơ̆ ƀu hmâo mơnuih lăng tah hlâo adih. Yang ƀuh YouTube ta mơak, yang lăng nao lăng rai. Ră anai yang lăng kơ ta ƀu hmâo video ôh. Ră anai kâo hiăp glaĭ, juh lum glaĭ dŭm nhóm Kalik TV kiăng pơdah glaĭ hăng video kơ ñu. Ră anai kâo bơni mơ̆n rĭm čô ƀing ta amăng sa hrơi anai jing mơ̆ pơgop glaĭ ha pran ha jua. Ră anai kâo bơni mơ̆n ƀing adơi ayŏng met wa ơi yă ñu lăng kơ phim mơi. Tơlơi djru kơ phim mơi mă mơ̆ng hrơi blung truh pơ hrơi luč jing mơak biă mă. Kâo bơni kơ rĭm čô ƀing ta mơ̆n. Yua rĭm čô ƀing ta lăng nao video kơ mơi jing rĭm hrơi rĭm mông. Anŭn kâo bơni. Ră anai kâo bơni mơ̆n kơ ama Čung Kalik TV. Ñu rai amăng sang kâo, ñu rai lĕ kiăng kâo quay. Ră anai kâo bơni kơ ñu, yua kơ anŭn amăng sa hrơi anai. Kâo kơkuh bơni kơ met wa ơi yă ƀing ta.